sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Haama midi, lill ja liblikas. Praktilise helmekomplekti abil saad kokku panna fantaasiarohkeid pilte ja kujundeid. Komplektis on hulganisti erivärvilisi helmeid, et saaksid kasutada oma lemmiktoone. Pildi allesetmiseks sulata see triikraua abil kokku ning saad alust taas kord uue pildi meisterdamiseks kasutada. Komplekti kuuluvad 450 värvilist helmest, ümaralus ja triikimispaber. Telli põnev lille ja liblika teemaline helmekomplekt ning vaata, kui osav oled helmepiltide meisterdamises. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.